1940 se empieza a utilizar una distorsión cálida originada de saturar las válvulas y lo empiezan a hacer los guitarristas de blues, ¿vale? Están cansados de solo tener graves medio agudos y lo que hacen es estrujar aquí el volumen. Sí, es que los primeros amplis realmente medios no tenían. O tenían graves agudos o tenían aquel tono monotono, que era más a la izquierda era más grave, más a la derecha era más agudo. Como mucho tenían un break, de aquello de brillo, ¿no? O algunos amplis que tenían la entrada low, la entrada high, aquella, ¿no? Pero que bueno, que tampoco es que distorsionaban de la cantidad de volumen, porque no tenían, digamos, volumen de canal. O sea, era el máster, punto. O sea, volumen máster, y tú le dabas ahí zapatilla, entonces rajaba de la válvula que iba al rojo vivo. Claro. Hasta que más adelante el señor Marshall le puso el volumen máster. Bueno, los pedalistas lo que hacen es sobresaturar la señal de entrada. Claro, la guitarra o el bajo tiene una impedancia muy baja de señal. O sea, si no, cuando enchufaríamos un auricular al jack de la guitarra sonaría. No suena, evidentemente. ¿Por qué? Porque tiene una impedancia mínima, que es lo que da la pastilla. Es baja la impedancia. Entonces, tú en un amplificador, cuando enchufas, lo que haces es amplificar esa señal. La lámpara, digamos, resumiendo, recoge el sonido y lo multiplica por X cientos de veces hasta que sale por el altavoz triamplificado. Entonces, 50 vatios, 60, 100, hasta de 200 incluso hay de válvulas, ¿no? O más. Pero bueno, más adelante el señor Marshall le puso el volumen master y le puso entonces los dos canales y podía saturar de volumen, ¿no? Eso fue más adelante, claro. Claro, la saturación no deja de ser que tiene tanto volumen que tiene que pasar por entrada, claro, es el volumen roto, claro. Por un canal que está preparado para un caudal de sonido y como es superior, pues acaba rompiendo. El metal, si se caracteriza por algo, es por esa distorsión, no como el overdrive ese que comentábamos, sino como algo más exagerado, ¿no? Claro. En 1951, un tema se llama Rocket 88 y se hace con un amplificador que se rompe, el cono estaba roto. Cuando llegan al estudio se encuentran que el cono está roto. El ingeniero de sonido, el técnico de sonido dice, vais a grabar con esto porque además tiene como rollito, ¿vale? Tiene como algo de rollito guay, ¿no? Y graban el tema y lo editan con el cono roto. En 1958, Link Wray perfora con un lápiz el cono de su amplificador porque quiere el sonido de aquella otra canción que había escuchado, ¿vale? Y se llamaba Rumble. En 1961, distorsión en el bajo. Es la primera canción con distorsión en el bajo, se llama Don't Worry, de Marty Robbins. Y no es por un amplificador roto, es por el que uno de los canales de la mesa de donde se grabó ese tema estaba estropeado. Y el técnico lo mismo, dijo, hostia, voy a aprovechar que está estropeado, ¿vale? Que tiene una deficiencia eléctrica y lo vamos a hacer. Cuando terminó de grabar ese tema, desmontaron esa parte de la mesa, empezó a estudiar cómo pasaba aquello porque quería crear el primer pedal de distorsión. El fuzz, ¿vale? Nace un poco investigando todo esto, ¿no? En 1964, The Kings sacan el You Really Got Me, que se supone que es el primer tema con una distorsión tal y como la conocemos nosotros como distorsión, y está generada con un cúter. El Link Wray, lo que hace es perforarla con un lápiz, pero The Kings cogen directamente un cúter y yo no sé a qué nivel, pero tenían que haberle metido unos pocos de hachazos allí. Luego dicen de los españoles que somos unos chapuzas, ¿eh? Y me cago en la puta. Exacto. Pues sí, el You Really Got Me, tan famoso de The Kings, está grabado sin distorsión, está grabado con un cono lleno de puñaladas. El que sí que empieza a popularizar el fuzzbox y los pedales de distorsión, al que están completamente olvidados desde cuando grababan el bajo en aquel estudio de grabación, es el Keith Richards de Rolling Stones con Satisfaction, digamos la primera canción que empieza a meterle también distorsión de pedal. Y esto sucede en 1965.
Y este pedal lo que hace no es que le dé más volumen a la señal de entrada en el previo del... Porque los amplificadores, los de 100 vatios, no típicos, los Marshall, los Boogie, los Fender de 100 vatios suelen llevar 4 válvulas, ya sean CSL6 o L34, ¿no? En teoría cada una da sobre unos 25 vatios de potencia. Pero luego tienen 3 o 4 válvulas, o 5 incluso, de previo. Los que llevan 5 normalmente una puede ser de reverb, otra te da, por ejemplo, más un poquito a los graves medio agudos, otra de previo y tal. Estos pedales lo que hacen es no tanto enviar tanto volumen, sino como hacer un bucle antes de llegar a la señal para que sobresature ese sonido, ¿no? Entonces le da ese carácter crunch, el crunchy, ¿no? Que al principio todavía no eran distorsión, ¿eh? Eran overdrive o, sí, bueno, lo que viene a ser ahora moderno el tube screamer, que todo el mundo conoce, ¿no? El típico pedal verde este, ¿no? Pero no era una distorsión en sí, o sea, era un crunch que sobresaturaba la señal, ¿no? Que por eso se utiliza mucho hoy, utilizar un poquito de la ganancia de tu ampli, un pelín de distorsión, con un pelín del overdrive de este pedal, entonces queda un sonido muy redondito, muy rockero, muy tal. Hasta que no llegó el señor Jimi Hendrix y compañía y tal, y metieron el fuzz, que el fuzz ya es... A mí no me gusta, por cierto, pero bueno, es lo más guarrete que hay, digamos, dentro de los overdrive así añejos, ¿no? De esto de la época. El Metalzone. Hombre, es que, a ver, Metalzone. Esos discos de Cannibal Corpse sin el Metalzone o el DOD de Death Metal, ¿eh? Cuidado. Esta me la tengo aquí. Cuidado. Eso, que bueno, no es que suene muy bien, pero mola tenerlo ahí en la estantería. Cuando empiezas a investigar el sonido más metálico, más metalero, te das cuenta de que, muchas veces más distorsión no significa sonar mejor. Yo cada día toco con menos distorsión. De hecho, yo no sé si es la edad o... Cuando tú quieres ser más oscuro, más metalero, lo que haces es bajarte la tonalidad en la que estás afinado. Y ya con el mero hecho de bajarte... Contra más distor, al final es más guarrería. Y a veces es un poquito mejor, menos, y que defina mejor las notas, ¿sabes? Sí, y cuando empiezas a sumar más pista en una producción, ya te suena lo suficientemente ya distorsionado. Suena de sobre, sí. Sí. Y a veces es una tontería, pero a veces es mejor quitarle distorsión a la guitarra y ponerle ese punto de roto al bajo, ¿sabes? Que muchas veces los grupos tipo Rammstein y todo esto lo hacen mucho y ya tienes ese punchy extra de chicha, ¿sabes? Pasa que estamos acostumbrados a tocar solo en tu habitación, ahí en plan, distorsión al 10, no, al 11, venga, ahí le metes ahí caña, ¿no? Pero luego a la hora de grabar y a la hora de ver las cosas en modo global, a veces es mejor un poquito menos en la guitarra y darle ese punchy en el bajo, ese punto roto y te redondea el tema, ¿eh? Sí, es que cada vez hay más bandas que hacen eso que estás diciendo tú, de coger, ya no porque soy muy extremo le voy a meter distorsión también al bajo, o porque soy green coreta le voy a pegar aquí contra más ruido mejor. No, es lo que tú dices, vas a buscar un carácter, una personalidad, algo que defina tu sonido. Y lo vas a hacer a nivel global. Tú defines tus tonos de guitarra, el bajista define sus tonos de bajo, el batería va a afinar la batería y va a cogerse, va a tocar con una caja o con otra, dependiendo de si quiere sonar pues con ese latazo ting, o si quiere sonar más pa, ¿no? Cada uno va a darle su carácter, pero cuando se juntan todo el sonido de banda, es importante que todos vayan a sonar en conjunto. Mira, una de las bandas modernas, bueno, de los 90 y tal, que empezaron a hacer esto fueron los Rage Against the Machine. O sea, el guitarra llevaba muy poca distorsión y de hecho tocaba casi todos los riffs con la pastilla grave. Era muy curioso, porque era una distorsión, un overdrive, no llevaba ni a distorsión. Y el que llevaba la voz andante del cuerpo era el bajo, tío. O sea, el bajo tenía una distorsión guarrísima, rozando el fuzz, y la guitarra, incluso hay algún tema que tiene una pista en limpio el bajo y la misma pista sobrepuesta en distorsión. Que eso también lo hacía mucho el de Motorhead. Los últimos discos están grabados la pista en limpio de bajo y luego la con distorsión. En directo no, pero luego en eso sí, para que cogiera el cuerpo. Entonces te coge ese cuerpo, esa distorsión, y la guitarra es una guitarra bastante limpita, un overdrive bastante simple, pero te da esa definición, esos riffs tipo Led Zeppelin, ¿no? Que tienen los Audioslave, los Rage Against the Machine, y a veces menos de lo que hablamos es más. A veces menos es más, sí.